sahbî wa sellem. Gelê cemaatî xalbekan. Eno memleketî îşte ma cayê îşaretî Şêx Selahaddîn o. Îşaretî Şêx Selahaddîn derheqê şima de pêrinan, pêri dewam esto, ay ra ez wazeno teblîxê şima bibo û gerek şima emrê Homê, emrê Homê waştiş, tetbîqê emrê Homê. Eno şima ra yeno waştiş, bağlamışî heblê metîn, heblê metîn Quran Homê emrê yo. Mîyanê şima de ma wazeno Qerebegan bibin nimûne, nimûneyê memleket vera înkîşafê Îslamî di Qerebegan de vengê Îslamî bira aver şêro. Enî ra di ayeta jî يعبدونني ولا يشركون بي شيئا. Ayet eno wade Homê derheqê ku îman emelê salih ku bibo, wade Homê zeman di bad Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem xelîfe tayîn ken Homê. Muceddid, mubellix, wezîfeyê Homê, emr teblîx, îqazê Homê, teblîxê însanan ken. Enî ra şima bizon, ji wextê Şêx Elî Sebtî, bad Şêx Mehmûd Feyzî, bad Şêx Seîd, bad en pêr görevî manewî bi. Yanî görevî manen, en görev ay ra xizmet kerd. En xizmetî Şêx Seîd konî, konê xwu da, ay bînan jî dest bûn îcra kerd. Enî ra Homê Teala azayîş değiş nîkerd. Dîsan nesîbî tornê Şêx Seîd bîyo. Eno görev amo, min umûmen jî di televîzyon de jî va, enî ra ez vano, vateyê ma nîgêno yaban, her kes tetbîq bikero. Eno lazim. Enî görev sey ê bînan nîyo. Görevê manewî ku amo vatiş, heq ku her musulman medi kenar vateyî ca bigêro, tetbîq bikero. Vate çi yo? Vate vatê Homê. Di Quran de jî vano, Homê Teala dînî ku razî îmkanî dano, îmkan dano ku ay eşkêno ay dîn teblîx bikero, xewf, ters bi emnîyet tebdîl keno, xewf jî hewaneno, aye îbadet ji Homê ra, şirîk ji Homê ra nîno vênayîş. Enî Homê ra îbadet, Homê çi da, ço nîşêno bigêr, çi ku nêda, ço nîşêno bido. Enî ra eno لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. Heme çî destê Homê yo, çi ku bido îhsanî bibo. Engel çinî yo, çi ku nêdo ço eno bizanibo û kom ku nankorî bikiro, bê emrê Homê ca biyaro, enî jî ehlê menafiq o. Di Quran de vano, îstegê Homê, îstegê Homê eqîm selat, nimaj, yanî wazeno heqîqeten jî ma jî amo terqînayîş, roje jî di gencî ma de amo terqînayîş. Homê Teala îqamê nimaj, roje, zekat, vano atu zekat we etîu resûl. Îtaa pêxember jî wazeno gerek, emr gerek lehî. Çi va emr bikiro, çi ku yasaxê yê kerd, emr gerek riayet bikiro. Her mumin emr û nehyî gerek ca biyaro. In emrê Homê yo, in wazeno Homê Teala. Di inî ra ayet vano wezîfe teblîx. Teblîx bikiro, ya ay ku yanî goşdarî kerd, ay gerek tetbîq bikiro, heqî tetbîq bê emel bikiro. In heqî, ey ku mubellix, ey ku vatê Homê teblîx bikiro. În yetîullah yehtedî. Ey însanê ku bitîyay emrê Homê bo, emrê pêxember hîdayet vênê, raştî. Hîdayet deno Homê Teala, hîdayet nesîb keno. Enî ra, enî mentiqê şima xizmetî pîlan bî di memleketê şima. Wextê Şêx Elî Efendî ku amo memleketê şima sebtî hezretî. Enî xizmetî kerd bawkalê şima. Badên Şêx Mehmûdê Feyzî, Şêx Seîd Efendî. Badên en zîyade mentiqê şima de emergî Şêx Selaheddîn vêrt. Her ferd bi nesîhetî yê Îslamîyet qebul kerd, tabî bîyo. Hera zî dewam keno. Gayê en gencî şima di rayîrê Homê de hereket biko. Ez in wazeno bira gencî ku şima goşdarî mi biko. Genc, genc bira îtaê Homê. Şima vêrta her kes zemanê xo. Yanî îhtîyacê serê şima ji pîyê mi îstîfade kerd. Ha, mîyanê şima ino heskerdiş, eleqe yî ra menda heta nika. Ez wazeno gencî şima jî rayîrê Homê tetbîq bikiro. Gencî xo biyar bera goşdarî mi biko, bera emel bikiro. Ez ino wazeno, ino ra ez tereb keno ku ez wextê ku yeno gencî xo biyar derheqê gencan de ayet esto, dawetê Homê esto, çağrîyê Homê esto derheqê gencan de. Ez inî vano, ay ra her genc bi inî wadê Homê ke derheqî de bera tewbe bikiro, xo agêro rayîrê Homê, wadê Homê derheqî gencan de, zemanê ku qerarê xo da ser tewbe, ji verê verê. لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Ino ayet mucib yî da, vano ey ku tewbe qerarê xo dano, Homê Teala ji verê verê. Ino îmkan bi îhsanê xo, bi şefqet û merhemetê xo, xwedî xo ra in îmkan sağlamış keno. Enî ra genc ku wate hadîs pêxember dî, "Et-taibu mine-zenbi kemen la zenbe leh." Ey ku ji gunehan tewbe, tewbe dikin, sifirden başle keno, emel ra, femen kane yercu liqae rebbihî felyamel amelen salih, emelê salih bikiro, bade tewbê xo emelê salih dewam, Homê Teala yê efû keno, xelisneno. Eno îmkan Homê şinasneno derheqê gencan de, ema zî şeytan meselesî gencan beno ku vano, gencî xwu dewam bikiro, zewq û sefayê xwu tewbe mekiro, enî jî fikrê şeytan o, enî jî red bikiro, ez enî vano. Ez enî ku vano, mend ez 17 ro, eno mesela mi va epey tewbe kerde yanî. Ay ra ez wazeno mentiqê şima jî, gencê şima bey ez bono wezîyet teblîxê Homê, îhsanê Homê mi ra îstîfade biko, yanî gencê xwu berzo, goşdarî berzo biko. Yanî şima ra ez wazeno şima gencê şima îstîfade biko. Yanî mumkin o bîyar bira goşê xwu. Yanî ez wazeno o zaf gere ez qal nêko, çi hendêko eşka gerek ez vaco, ez ay ra vatêko derheqê yin ra îstîfade, goş xwu bide bes o. Zaf bira derg nîyo. Yanî goş xwu bido, emrê Homê, çarê Homê, we'dê Homê ku eşnawit, xwu qerarê xwu dano eno. Ez wazeno şima eno gencan, çimkî min umûmen zî va, min di televîzyon de umûmen zî mi va, wezîfê mi ra amo, xaye ez însanan ra teblîx keno ku qalê min nîgêno yaban, mi ra tetbîq bikiro. Semedê tetbîq milet bizonibo, pê mi dima bê. Wextê ku inî melumat çinî bo, mesela yew mela ku va, ona hereket, ino ona nîyo. Yanî, ino bizanibo, ji Seîd Efendî ra bigêr, ino ê ponceno, Şêx Mehmud, Şêx Seîd, Şêx Selaheddîn, Mehmed Seîd. Bi mucibê emrê îlahî, îznê yin hereket keno, vatê yin gere nîgino yaban, gere tetbîq bibo. Çimkî teblîxê emrê Homê eno. Homê Teala jî di ayeta jî, min ayet jî di televîzyon de mane kerd. Mi va, Quran her zemane şamil o. Her însan biwazo ji Quran de vêneno. E meramê xwu her zeman xîtabê Homê esto. Eno ayet jî derheqê eno xîtabê însanan de o. Eno Homê Teala eno vano, mi jî va o yaban jî nîgêno, gerek bê tetbîq kerdiş. Wezîfeyêko teblîx qabê Homê, rayîrê Homê, we'dê Homê zî ma vano, we'dê Homê esto, Homê Teala zî vano kom sey Homê wayîrê we'dê xwu vecî. Haşa. Ço sey Homê wayîrê we'dê xwu nêvecîno, her kes îtîmad bi we'dê Homê, bi verê ku jubinê însanan singer, yanî silmîş keno. Jubî melaîketan beno, yê defter zî silmîş keno. Yanî Homê gulî yî de moneno, ay zî Homê efû xo îlerî dano aver, efû xo dano aver, yê ra vêreno. Ino îmkan dest her ço nîkêno, ay ra ez wazeno şarê telebegan zî enî îstîfade biko, qerarê xo bido badê. Tewbeyê xo, mi ra emelê salih bigiro, mi ra îmkan, eno îmkan esto, ez teblîxê şima kena. Îşaret kî, îşaretî Qerebegan, gere nimûney Îslamî, vengî Îslamî bira aver şêro. Qerebegan. Bira vengî zikir sey zemanê Şêx Selaheddîn, kuyan da, wextê êziman da, heywanan, her kes vengî zikir amo. Lîr, lîr, lîr zikir Homê kerd, vengê Homê bera kerdê zi kuya banan da. Eno bikiro, eno beno mucibî duayê melaîketan, îştirakî melaîketan. Cundullah, cundullah melaîketê Homê. Melaîketê Homê vengî zikir, vengî zikir wazeno beşnaw ji rî erdî însanan muştaq î. Eno wazeno dua keno. Şima jî îstîfade bikiro, şima jî bibo cundullah, eskerê Homê. Senî ku melaîke cundullah, eskerê Homê. Vatê Homê dua keno ji milet ra, pîya milet gêrêno, vengê nesîhet û zikir konca bêr îştirak keno, dua keno, ay cemaet, ya Rebbî, efw û mexfîret bike. Hedîsî Buxarî derheqê enî de esto. Enî her ca, her ca eno görev nîkeno, ez wazeno Qerebegan eno görev ca biyaro. Eno îstekê ma bira dewam bikiro ser eno wezîyet, bira ewladê xo îslah bikiro, bira vajo, beşaw, bira goşê xo bide. Ez vano, zîyaretê şima, îstîqbalê şima ez qebul keno. Ez memnun bî şima ra û aya ez amo mîyanê şima, rayir ra jî gerek ez bişîya key xo, îstîqamet in, ez amo mîyanê şima. Û ez memnun şima ra. Vatê min gencî şima be tetbîq bikiro, dewam bikiro, ez eno wazeno. Ha mexreb jî ezan dano. Ma nimaj bikiro, ayirmiş bo. Ez gere tedawî jî bibo. Dîye tedawî û nêweşî xo jî ez şima ca nêverdo. Eraqê şima bes. Rojî cumartesî, pazar, pazartesî eşkêno. Cakî de vindiro, bira milet bê goş xo bido. Her dew mumkin nîyo. Yo roj, carî yo roj. Waz mumkin nîyo ku şêro. Aya bira şima bê pê mi dima. Şêx Selaheddîn va pê mi dima, bê pê mi dima. Çayî derheqê şima. Ayetta, فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. Kom ku wazeno bireso huzurê Îlahî ve emelê salih bikiro. Salih emel bira bikiro. Eno Homê Teala eno wazeno. Însanî şima epey, epey wextî ku Şêx Selaheddîn mîyanê şima da, ehlî şima yaban ço pê vengê zikir bi. Nimaj, zikir. Eno hedîsî Hezretî Ebubekir Sidîq rewayet keno. Va Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem eno hîkayet şeytan. Şeytan va, ez însanan ney bi gunehan rayîrê Homê qerifneno. Însan ji min bi zikr û nimaj dûr fînî. Ay ra Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem va, madem ku însan bi zikr û nimaj şeytan xwu ra dûr fîneno, lazim o ku her însan zikir bikiro, daîma fikir ser zonî bi û nimaj bikiro. Şeytan vano, ez nîwazeno însan di haletê secde, haletê ku secde nizdî Homê, eno wezîyet ez nîwazeno çi bikî. Vengê zikir ez nîwazeno beşnaw goşê wekî. Enî ra madem ku eno wasite bi enî ra eşkêno şeytan xwu ra dûr fîno, enî Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem enî meter. Meku daîma zikr û nimaj bibo û şima bişêne şeytan xwu ra dûr fîno. Eno kitab ra jî gencan şeytan tesîrî yin û zewq û sefayê xwu biko tewbe, biko eno dano vernî gencan ay ra nizdî tewbe nîbê. Ay ra Homey zî teşwîq keno, eno ez şima ra vaco, Homey Teala çaxrî yê, "Tûbû îlellahî tewbeten nesûha." Tewbe bikiro, ene emir dano, muqabil zî çi wazen? Homey Teala vano, "Leukeffirenne ankum seyyiatikum ve leudkhilennekum cennatin tecrî min tehtihel enhar." Eno we'dê Homê vano, ez jî gunê şima verên. Yanî merdimî ku qerarê xwu bido li ser wextê emrê Homê, Homê Teala jî yî ra vêrêno, ji melaîketan vîrî yî beno, defterê zî nuşeno, mîyanê Homê û zî de maneno, Homê jî yî ra vêrêno, efû keno. "Et-taibu minez-zenbi kemen la zenbe leh." Tewbe ku kerd, sankî qe guneh nîkerd. Eno şekil ku mayê xwu bû newa, newa da emel wazen, bad qerarê xwu, bad qerarê xwu ku da, eya peyde taet bikir, Homê efû kin, daxilê cennet. Eno firset ku Homê Teala şinasneno, eno îhsan o, eno mexfîretî yî, eno însan gerek red nîko, di tesîrî şeytan de nîmo. Ez eno vano şima ra, ez wazeno ku gencî şima goşê xwu bidin mi. Enê ra qerê zî şima bizano, di mintiqê şima de Şêx Elî Seqî Qarewî, Şêx Mehmûdî Feyzî, Şêx Seîd Efendî, Şêx Selaheddîn eno xizmetî kerdî, pêr îzenlî amo, yanî îznî manewî. Enî ra jî min di umûmen zî va televîzyon de en îznî manewî zî çar aşm est. Allah! Enî ra, enî ez çira vano, bira ya vatê min nêdoy kenar, tetbîq bikiro. Vatê ku wezîfeyî manen wezîfe ku guro teblîx, gereka însan goşê xwu bido. Red nîko. Enî ra umûmen eno beyan keno. Yanî şima tenê nîyo, eno Tirkî ra xitabê mi eno, o mi va Tirkîye di kapsama teblîxî. Eno wezîyetî ku bîyo fuhş û îçkî û xumar û qasî qaştî zî. Eno wezîyetî ayet zî derheqî de esto. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Wezîyet zê Homê Teala ê însanan nîbedilneno heta ku însan xwu bibedilno. Wextê ku însan xwu bedilna, vatê Homê tetbîq bike, Homê Teala bi rastî wezîyetî herdneno, gurî enî ra, enî zulmî, wezîyetî bi enî ra ana bêxercî, bêcencîye, bêsebaret karşî. Bê emrî Homê îbadet û taet çin. Homê Teala zî wezîyetî xerepneno. Eva enî ra mentiqê şima, yanî Erebegan îşaretî Şêx Selahaddîn derheqî enê memleket bera dewam bikiro, mi ra jî va eleqe biko beyîne, emekî mi derheqî de ez ay ra Ema her rahatsız, hep rahatsız. Ema dîger qasî jî ez wazeno mîyanê şima de şima goş bidin. Enî ra heta tarîxê Îdrîs Bitlîsî de jî pî bawkalê şerîfetî heşt kumek bi îlm û îrşad xizmet kerdî. Ino tarîx de ma xeberê ma bi in çinî ya. Ino tarîx, ema bad şerîfetî her kes zano ke ewladî, tornî ino wezîyet her di mîyanê şima, bawkalê şima, pî şima, ra îstîfade kerd. Zaf şima Şêx Selahaddîn îstîfade kerdî. Nesîhetî, vatîyî, kerametî, çewtî kerametî şima zano, eger qal bikiro her kes zano senîn wezîyetî se bî. Enê ra eno xizmetî ku yî kerd, gerek mîyanê şima de dewamî bimenda. Min texmîn kerd ku 100 ser, 100 ser bibê dewam, 30 ser, 30 ser ku eno hermîya. Ey amo her ser mîyanê şima de benê wextan vatê ma kerd bade terefî ra. Ayet de jî vano, إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله. Bey'etî ku keno, bey'etê Homê yo. Bey'etî Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem, bey'etî ku bade Peyxamber wekaletî yi de bi wasitê Hezretî Ebubekir Sidîq, Selmanê Farisî, îma heta Şahê Nexrîmen resa 39 meşayîx görev kerd erdam heta zemanê ma. Eno wezîyetî ku yin kerd mîyanî zemanê xo de her kes zemanê xo ra heqîqê ma, vateyê ma semedî meslehetî, meslehetê o dinyewî û uxrewî vateyê ma tepşo, îslahê nefsê şima gere dewam bikero. Enê semedê faîdê şima, faîde, faîdê manewî, dinya fanî yo. Dinya fanî, axiret ebedî. Ez enî rê vano, bono ku di tefsîr Ruhul Beyan da cezayê yew xizmê ma rê 29180 ser. Umrê şima 70-80 ser. Bono ku çend mislî ceza vênenê qabî yew xizmê ma rê. Enî xo musteheq meko. Musteheqê ezab meko. Homê Teala enî Quran da Sûrê Hecr ayetê 49, 50 da enê vano, Nebbî îbadî ene Gafurur Rahîm. Xeber bide qulê min, ez Gafurur Rahîm, ey ku tewbe keno. Bizanibo, ez tewbeyê qebul keno, mexfîret, merhemetê xwu îhsan nîkeno. Û hem zî nebbî îbadî enne ezabî huwel ezabul elîm. Ezabê kom musteheq bibo, elîm, şiddetê ezab vêneno. Eger tewbe nîko, musteheqê ezab, eno ezab elîm, şiddet. Ema eno ezab, mukafat, di ummetê Hezretî Muhammed de bazî merg o. Di zemanê verîn de întiqam dinya de girewt. Fîrewn, Nuh, Lût, inan vatê pêxemberan nîkerd, Homê Teala întiqam girewt peyda. Ema ummetê Hezretî Muhammed întiqamê yi badê merg, wextê sekerat û wextê qebir. In ezab û mukafat bi emelê xwu, el qebru îmma rawdatun min riyadil cenne we îmma hufratun min huferin nîran. Qebir ku şino îlk merhele badî merg, ya baxî baxî cennet bi heseb emel, ya çarî çarî cehennem bi heseb emel, ona dewam heta ku şi axiret. Enî Homê Teala şima her kes qîtekî ra zano cennet, cehennem. Eno esto. Esbabê ku sewqê cennet keno, eno Homê beyan kerd. Esbabê ku sewqê cehennem ay. Ema enî Homê Teala wextê ku îrade keno ku însan xelq bikiro, ayetî de, "We ma xeleqtul cinne wel inse illa liya'budun." Qawê îbadet Homê xelq kerd însan, xelqê însan îra. Wextê ku Homê waşto ku însan yaratmiş bikiro rûyê erd ra, melaîketan îtiraz, ya Reb, însan ku tu anî ser rûyê erd fitne û fesadî, qetil, gon rişneno. Faîde mulaheze nîbeno. Eno vano. Homê Teala zî va, ez şima ra daha hol zano, vatê yin qebul nîkeno, însan xelq kerd. Însan ku xelq kerd, o kerd îxtîyarê dest însanan, însan xwu kom teref kaş ku kaş keno, ha gunehan, ha xêran. Zêde zêde heta merg muaxeze nîkeno. Homê yi ra hesab û kitabî çin. Enî ra deneme keno, kom rayîrê Homê teqîb keno, kom nîkeno, eno li ser eql, fikrî însan verra dano, însan bi mucibê eql û fikrê xo senîn hereket bikiro, eger rayîrê hîdayet mukafat, rayîrê gunahan ceza vêneno, ino di bazî sekeratî mewt a. Ayet da vano însan ku kono sekeratî mewt, lepeyê do yewmê umir wazeno. En şekil a. Lewla axxertenî îla ecelin qerîb fe eseddeqe we ekun mine-s-salihîn. Bi texîr ya Reb, umir bide mi, ez emel bikir hema ruhê mi, ez nuqsan im, in ruhê mi, in telef keno. Yewmê in wazeno, Homê qest keno. We len yuexxirellahu nefsen îza cae eceliha, mewt texîr nîkeno. Emrî nîno. Çira? Quran erşawit, peyxamber erşawit, ji cinsê însan. Ino peyxamber tewr û hereket, rakotiş, werdiş, hereketî tevbir nêgirot, qabî musulmanan îbret bigir, seyî hereket. Ino Homê Teala erşawit, û di Quran de jî vano, şayet bimiro, we ma Muhemmedun îlla resulun qed xelet min qeblihir-rusul, fe în mate ew qutile înqelebtum ela e'qabikum, fe men yenqelib felen yedurrallahe şey'a. Yanî Homê Teala Hezretî Muhammed sey peyxamberê verî însan beşer wezîfe vano, mireno. Badê Quran hedîs maneno. Pê yê emel bikiro. Eger nîko vatî yê tetbîq nîko, zerar Homê ra çin. Homê muhtacê îbadetî însanan jî nîyo. Teklîfî ku Homê li însan kerd, semedê geçim çixar, çixar însanan ku însan selahîyetê xo, geçimê xo qabîlî meslîhet, qabîlî însanan. Ay ra Homê Teala vano, Îslamîyetê xo minet meko. We la temunnu aleyye îslamakum, belillahu yemunnu aleykum. Minnetê Homê esto ku nîmetî ku da nişino. We în teuddu nîmetellahi la tuhsuha. Nişino domar nîmetê Homê ku li ser însan, însan nişino bomon bin nîmetî nişino. Vecî eno Homê Teala var. Ay ra duşunmîş bibo nîmetê Homê, îbadet û taet wazeno, apê medo. Kênê şima, vêvê şima, cenîyê şima zaf bê emrê Homê tetbîq kên. Zaf genc nimaj nîkên, nimajê siba nîkên. Û nêwardeno nimajê siba nîkên. Kênecî vêvê